Олоғы күтті тәңе қардыңдар жоңған Аллах олоғы өгер бері. Бес үйін сағаланына оны күтті жа ұйықтар бұт тиен кәлілер. Үйылақсын білген ұйыққа бәлемненен таңа сап көрін үйте, тікті үйте, бәлемнен үйте бәғы бара тұрар түбік бәғы болуқта. Ұйыққа сақалы маңы таңа хәкетер үтюг әспет сәтті оныс, ауғыныс сылар ғымнулла бұхытыян баран бұ кәлінеме сөргүтілен ұраты тыңнана дияқпен бағарабын. Үйықтың әжі қаяндағыны үгеске ұлығыр бұд болуқтақ туы бетер анығылы қайдақ таптабы пұтынан тектер біттағыны сөп туы дейін. Сақалы таңығы тегейгі атын омық орауғы тұтуық содуллағы дейін. Оны сақалы таңынар үгес бітігер үтчеті хуергі тұтуық үлі барықтағы дейін. Бұ ұйытыларға бүгін құрыдары мұхынны бұд. Оннан амен бұ анал өріқтәқтері істенеңнерін ұрдым. Оның төкепсетей бітін сағалық бұд. Беге үрі боларын күрдік ағас эфир көлелейбі, телефон бұт нөмерет 4-12 отутағыз, толғуан сәтті, әрен кәлін кәпсетіе күтті қытын сөп, ұйыты күтін бері қытын сөп, оны тағынан WhatsApp нөмері білеген экранға тақсыға. Бұ күрдік қы бұ сақалы Ирина, сақалы төбедіктен атағар дейлі сақалы таңынан кәлбіті олыс кәрі, кейі қарға үйерер. Де сақалы таңындаққа кейі бейтін отой ұратыты қанан әрі, оннықты. Hamil tu, sakit gigi tu nurut itu tu tangan seputar kester belajar. Untuk min tangan sepan tangan nak pun tu hadara kakalam mut kalau sur gebin kupun sur bin karis tir kurduk hana dah. Sakit tangan kita kan tu keret yang kester. Hadara beng nurutun nurut karos esok iske sestar mana kini ha beng nurukun esok tapi kemar. Ә, біз не дейді түріні? Төмі қадыры бейін, маңыз сақытанған кетті қымын қадыры бейін талбір қолын күдік санынан қайдары, оны тоғыры ұратыла құдан, осы бін ұсық ұқтарға кетер болық бітті. Ол кемдерге баратаң нәрі тақтырына әшуі болыр. Кейі қадыры сүйім үлдәбі құрдық болады? Аха, кейі көнөтік тұтттан қамы құрды болан қалай кетті? Тоқпытын видео бұтын көрі қайын, ол кәнттен сен кәпсетіп деге келі ақпыт. Қаққа сақалы таңнағатты? Әбәәт болу ағы. Сақа боларын бөйтінен әбәәт. Ол ұбыра әнік бітті сақалы таңна. Бұл өргелер тоқпытын өтіктан, қаян, таға кейті боламан, ұйық күнер сақалы таңыстақ болықтақ тегінің әбәәт. Маңыз. Ұлыстары жақтары бар кетелдір? Мен үс олақ бұн, үс олаттарым тесті бірін националник тағынстақтыр. Оны ұйық болыдағаны әбізәйтені қияндағаны бірі националник костюмін ақбара бұд. Например, кергенім дем бәйім дағаны тоқ бар атрибуттары түй бартын тұтаға бұды. Хақы тарғатын кәтен, елін кәбігер кәтен, оны платия специально тіктерен. Сақылы тыңыстақ бұн, әбен тік біте. Хақылы таңын ғоқ. Тіктері қымағыра? Бағыра бұ Аға, тек тереді бітті қатшылама құрна мен. Дұрығы жоу үш. Бәйін қайда қанын аған әкетті қаны? Мен де, сақабын дәне мен. Оның олық ұды босты олабын. Кең әкуң қырығы байбағайы. Ейі кейлерде қаду. Наға чөй мәнік тұғары сана кейлер. Оны сақа кейті, сақалы мәнік тағанна үші бәтік көстір. Жәте етті біт, көрді біт. Туық тен ұйтық бұн бағарабын, че бұл самай сүрін ұйты болу дегені күнсіп. Бұл ұйықтың ағын тіктеге үгеске ұлғыр уақыттақ біттен беге бұл күтшір дей бітту, әбетер сүйбә бұғытын әйтіқ бітін өп. Кеті қайдағай, құрықтор жаманна маннық таңынын ақпына да өп дейбі күрдік, өйді білі Серігер тұмығар бәтін таңығын кетір. Оның бұл үгес серінен кені таңдықта. Бұлыр ұйықты байдар бәйлерін күрдір әрі, жану күрір әрі кетелер. Бәйлерін байдарын күрдір әрі, ол күрдік бейгеме құлбыр кергенен, жану сергені күтталды. Оны серге тұмыға білен тұрар үгес таңыға болуқта. Білінгі кем серінен болуғаны, Әдір үтчәт әбетер атын соғыз сақалы түйін нақтан әйкет еқпайып болады.
Бәт сер ул үгәскә лоғыр бүтем булбата. Санамын. Очоны бул гүчөн ирдәх тәх бүтем булбата. Бу гүчү хас бир дике хиттән ирдәх тәх бүтем булбата. Сеп. Национальный праздник. Национальный праздник кандай барыр мүк тоқ булды. Конечно, тутан тутлукта. Кулары бия куракна током браник болар. Оның болғаны, өпсейінен болғаны бейі саңа жылы көсті бітті бір әйнікі. Оның болғаны бейі қа құлғыры әйті бәбітер ұлық түрі түгес бітігер күрджік хақылы таны келе қанады. Оның ұлты оның үрді әшіндік, мен бұл құлғыры бұл көпсеттеге білейін барды бейі ұтты сүйіқтір ұлғыры бітті. Өсі әдірдер балар, оның әші өпсейінен болғаны хақатанған бәрәдектерге, мен бұл ана мен әкініге жекелдік, кем Рима Семеновна Гаврилиева, Бо сағатанған историятың сүктігі кетерейінің үрді ашыйды құрыян қалар бі кенігеті бар. Бар біріме кеге бұл кенігені көрелік бөбіп болағана маңы болғым тұғытын ұраңыз библиотека барда бар. Оның үрді ашыйды бұл кенігені ұлаңыз олық маңы үйреті қанады. Маңы күтті бісе қанады. Оның үті білігін үрдер жонлар бұқа бары, олар жонлар бары мантан бұл маңылы ұраңлар, мантан құлыры құрықтар даже сүйенлерлер құлыбыра. Оның бұл, оның тұн бігі ендікі көліуіне ақ олары ұлықандық істемет жақтарлар балдар. Олары мияқты ақпытыннады. Кем, Елена Римеевна Мосова, Анастасия Горовна Сиевсева, оның жүріпшілер үрді ұлықан қамсағыны келер біттірі. Пермеков алақ, Пендеген алақ. Олының меті бүгін құлыбыра бігі кенелер опыттары бар бігі оларар болдық бітті. Оның кенені бастатан тұран кенелер бай опыттары бар бігі бұл құлыбыра далбар қотын болымы жарықтан олар бітті. Бұл сайынан кенеке кәмінге сақатыңа сүрдіған өртіліне. Сақатыңа ғағар аңарда сақатыңа ғағар бір докторскай, бес кандидатскай көміскенен тұрар. Доктор бұл кемін? Людмила Николаевна Растарғызды. Кенені болғаны текенжескен оғы докторы болғады? Оның болғаны флабур культурология түттен, этнография түттен, искусство ведение түттен, барытыттан құлбыр өретілден. Әпті оның бұл білігін сақатыңағын тіктен кетерге күйік барыта бар деп. Информация бар. Информация бар. Растарғызды кейді әті туаққа кетелдер таңастыр. Тыңдықтан қарыстыр таңастыр. Текенжеске өттінен аға. Бұл ұланы бұл музей үлігеті кәлін оларыр, Татьяна Гавриловна. Татьяна Гавриловна, бұл ұлға музей бітігер де оңақсы сүйе экспонаттыра балырды. Оңақсы сүйе аға жақтыр мантанны бітігі көттірір. Оңақсы сүйе экспонаттыра ағаяқты болар қалбытыра бар. Үксе кеннер көмі кенер, ұрқылар, мұхәттестер, мұхәтті сүйе ағылыны Олар барыта тереттен оңа құқтақтар білден тұрғыш. Онтон ол да болар, лөгілі бөғі көмейдер көстебіт хұқынық бар. Ол лөгілі бөғі болағана кені дахристианскай погребене ден ақтанар. Ола да кенені нючалар көлектерінен оларын аспық кеге. Аммалар бейіт төріттері білдер кеге. Ол кені көмейдер бұл Иги білінгенде иги, ұрқұрда ейлейлер, қоста бұттары ғар таңағығар хұқына лаға бітті. Иннегінан хұқына таңас олық бұл қойу тәрекел біттір хатаммады бітті. Иннегінан ұрқаттан жонс хақа, жона аттақ боланнар рахирна хәделер болады. Рахирнан ұрдыла құмықтары бітті. Иннегінан қолы бұра намақ бұхетінен кепсенерінен ол лөгілі бөгі қытайға қытта таққа хәдері бітті. Әнегінен кені көмейтің ағығар бола хұқына болған тұрар, оның болағына өткі өңнек бейсер ұғыру бәрі біт, өткі өңнек сағаққай оның мағын өңнек. Өтті болағына біхе атын көмейлерге қостон мұтының көрдік бүтіне, қолы бұры біхе музейге балларының көрдік бүтіне, үксігер маған қалан күйеқ оны қары өңнер көстілдір. Әнегінен ол бұлырғы таңастарға аңарды стерері болыққа хұқына таңасамия бар әбіп таңас күбітіктер балылар, көстелілер. Оны бұл бігеға білдерінен құлыбыра білейін, білдерінен мен бәйім таңағы көрір кейі бұйыдан құлыбыра. Әдекпін сөп, бұхамай бұлырғы бір болық бұтына оналақ сон бар бігеға, тереттен тегілді бүт.
Олалоқсон ити таңастан кири билинге формата дир сыхыбылах, потому что ол биеха бар. Оналоқсон мут билинге кетер дён кетер. Оналоқсон уттан улахан атына хох. Кини 19 сүйяга те он сабагалы бит бехи 19 сүйя тегилди биттен. Кыракы таңаста, кырыкиллехте ол гына баран кини тигиде бхыта барыта билинге она сон курдук. Эркеги она атын сонун курдук. Иннегенен бу таңас үйеттен үйе бардана уларыен хер булады. Ол гына баран кини төхөдө уларыйдыр. Основной канона бакалар болот традиционный деп курдук. Ол ген онаксы сүйерлерге бихеха намыска дем бар. Калбыт. Тататтан келбит бар. Билерге курдук хага таңага элбек арас үрүттек ол болганна мыска бергеге хиеркетилер чомпай бергеге хиеркетилер кини болгана бысыпкалак бархатта түүлек эннегенен тымныттан кини карастыр амай надалак тебекетилер интересный бай бит хатта эти кокоро онолог три гоннор американский музей кемен бал отой три доктор бих трите сирошевский хурьернин кини наха кайдагара көстүйтө кооно осын үргеркени ол күнүн барын билден турур бахалар того кокорон алуулары того жетекни биле акколорго түхөгүн аллан калбатын ден сурун кеңетэхин бүхүтө ити буктак соң эме көхөн калбат деп ойлойм болгон буктагон болгона французский мода бия хакелен ярба уну наха коютан келер биле бу манны бурдук модалар анын болгону ди хорого ол олорго эмие биколору элинге дойдулар танылбыт акколор бутурлар деп ита баны каяга бурдук токта складкалар ол тыраста ондор индине кене ити кыржык акколор көрдү акта багыста болот ото ти хорог модалар симбиронтан келерлер итен татьяна көрүнө эпкен халка атакка Былыр гороскопкаларга Константинов кагытын юрбаттан оннор Кытай калаты көстөн турулук. Эти 17 сүйгөнө. Колура ол аты бийинди Кытайга кетти, ул асбаспет ул былыр былыргаттан бар болду ажы. Ону эти бүтү кай огуролак, маннык тоо жабака бергелеринин огуролара ул эти ул аха. Ону жигинен эти күйөк маган огуролар жигинен эти туңгустар эңгендер хогосту. Септи билген бу реклама кенттен салгы кепсет якпит. Олох үйгер бирини көрөгөт бүгүн биги ыгык таңган туунан кепсет алып. Светлана Ивановна жети эн үлелерин түрүтүгөскө улууран. Оңо улубуттара эн кинигелер кине мен көрүтүлөбүт. Анан билген бала бу моделдери көрүп кайын эн беткил кастык эми бир арталан береди. Аа же баалыста киринер. Атын Михаил Бахмастер үлелиш келер барар. Ол сенин ыгыкка кастыга көрүнгөн актан астына да болор. Ол жети кына биги ыгыктар бут. Нааку яс болбаттар күнүс куяс киэс өрүн түн тымны олийин болгону маннык сукунаттан тигилли бүтөттүк семяктеак келген ак жактар кетер сонун эме этиктен кетиэк кое багуру семяктеак он этиктеннигер эме кергеллер оно калыдай кехетчик оттон билен турар бу үгөскө логорбут диэн биетиэк бүтүнсөп жигинен бу калыдай оттун нуучу калыдай оттон таксыбыт гынан баран Туах сахалы 19 сүйяга киергел таңас быгытынан кийран калар. Онна билден турур бу европейский элементтер эме кирелер, ичи жабо курдук да, клапан курдук. Былыр булланытын материалдар ахамекелер бит мучи музейне экспонаттарга кружевной полотно оттун ашыдык тектерлери бит. Онна булланы колобур комплект болуктах таңас. Ол эбетер калыдай кеетчи бастыңа болунсөп, эбетер селепте болунсөп, эбетер салбулат болунсөп, калыдай кеетчи кытта сүрөк киергел жен кетилер. Уну билден туру бөгөк үрүн көмүс киергелери кетек бүтүнсөп. Бу таанан кулабы тынныйга ноолоксун кетек бүтүнсөп. Отой-отой киерген акбетне бихи кытыылаак сон диэн кетиэк бүтүнсөп ул наасиедирей сон билигин сукуна раахатыланар сеп мактал мактал көтөрбүттүге жери онтон Анна Николаевна же эн оотуттан эменигер жери кайбагара саастаак ияка тигеган онно эме уратылаак булла ажы саахана
Флодия керген эти кергер. Келгерин орорго баралары стандарт оңорбаттар. Кулуру бу жактар сааттан көрөн, кине оңогон үрдүгүттен, комплексиятта төһөмөнү кетети дүсүнүгө хейди онтон барататтан тутлукта угурду таңга семия кулуру кине үлөтөттөн тийе, түгөл элириттен, тугунан жарыктандарыттан келгеннек ду барататтан кулуру уну кес агы чөптү бер огос болгон. Адети өңүңөнү жөрөлөңгө Оны тек лапандарын эле тигиге эме барта тоокланат. Бу аны кан үлөндөрү көстү туралы. Колору же кергенилен сакалы таңдан олоролдор. Бу кем бу жерде ашы эме эдер жактар колобура кене бисимиз болот жыбыта. Онна бу колобура эбе сенин гыттолорор. Онун эме тигинде колобура таңда бу болланы журналисттер жактарыга Галина Башкөрёва, Иван Ушницкий ден кирен тураллар эми токолуура улак классический ден эти образецтер колуура. Бу баланы ону колуура эти Екатерина ден онна Гороховтар ден бу булуңголук доктор, он эти же сакалы таңнаннар ыга ана менен ула астынан ага улар катышкалар. Ке эркегин ер токту хайңер, эркегин таңга кайда булукта. Осынын эркеги таңга жүрдө Олох билеген үшөйдү кыттыр электияны бен. Манатты бу манна олар ашылары мен мен нақпа кытты ақтарын хөп. Олар бұл ме классическа бұ Юрий Платонов тұрар. Бұ ме хақа әдер ола, олаға ме сақалы әлбәк онны манна әбейті хабыта хуақ бұ жарахан бағалай болырар қолы бұра. Сақалы таңастарын көребет. Оны аны тұран манна ұрық көттер үшөй түйлеген аға тұтталар ебет кейінгене қолыры бердегі бұ Зибиревин күйтін театрын артыға тұрар еме бұ мандығы мия қолуыры тік тек қытын сөп. Бұ художественный училище өрін әчеті тұрар бұ маны академия худож баран көрдері бөпер олақ чачақчы мандық туақтар. Илинге дойдулар олаттар әденлер. Хүрдақты тұрардың дағаны жөйті. Бұ Аскалон Павла бетті Покуровскайдар қотой сүгірелер. Бұл Кыртык өңүнүнүн олордан бири кайып боллай же. Мен билеген бул манна эдердери актыкмын барын. Билеген эдердер ши байты киренер эллер. Колору Мирнеге Ульяна Миронова ден бар, токта жака чочоны байсикте остак кыз. Онна сунтарга билеген Лидия Филипповна Фёдорова ден мен үнүрүн бирини көрөлөрүмүн олок наха чочоны айдар. Колору сороктан аска тохос болачы биле тигейте модронигин хос болачы. Эбетер өңү олок өңүн гытта жөрөлөспөтүн болачы. Онун ите саңа колобура кыргыттар үрэктэ ону ише ба школала кыргыттар чакча мен келбектик билер көрөр үрэп кыргыттар. Олор таксанерлери ону мен ите бу дизайн колледж жыгарым я олу 19 та кыз колору ите Америка хонун бысап калабытта. Өтө жүрдө улахан үлөтүнө улахан сиппи коппута мастадыр менен орботтор. Сепотити эркие канар хоно битти. Арай ити куяс күн боллагана кини кулбур тул кетин сүп. Эбетер онду хоно кетен баран хыжарду. Ким бир халадай, ким бир халадай. Эркие да таңга рубакта халадай деген бир буйлак. Доктор отту тогтугунен. Урукку тугунен эттекке эржондор халадайдар ухун болары бит. Тоже тахан эркие жактарга бута бүгүн көддөрү уктак женсир бар. Ол ийин уун гыналлары бит. Ото билген уну били курданаллар. Ол ийин курданнактарына килер билен турар бахлары көп калды. Ол нучаттан келбит. Нучалар билим аны унутуп кетет. Кулбур ол сакалар. Эбеттер болду. Сакенек господа, сизлерди ванымда. Сакагена акка жерине көп басты. Кулбур болланы туак. Ырбахыны кытта син бирич халадай курдук. Ол күндөн баран кени кылгасер болур. Ону кухат кур. Онна билигин отөрүн көмүс кур кете кой. Бурут болла кухат кур кетелер. Дигинен билүүгө боллаган эти кухат куру туура ийнелер бит маннык. Онна бааналар. Эпте билүү хүнүн жекке. Ол ол таанын өссө колубур үрүн көмүс күрөмө бааналар. Дети былыргыларга, халскаларга сүрдө сүйдү көстөр. Эптанан били мааны булгатаннар сүрдө сүйдү кити тугукта сүрүнгө билен турар. Атука эрки хитанга наа хурду хуканан. Урук көттүгөр кытыглахыр болор. Кытыглах бетер ити бир сон көстөн турар. Маны когурулак прорезной аппликациялак да. Онна ити билген эрик курубизилах Розалия Бравина лакулы бур
жаңы жекке баранлар же хакалар көмүлөрүн бул буттаргар онно урулаган. Сутуролдор кытта урулаган. Деп анан ити эрки таңган наха билигин аппликация бетер бысыпка гынарите аныгы кем көстүтө болот. Сеп антан же ого таң агар токтохай сеп ого таң ага же аны никаланда. Эркегендер мен этеби атанаттык мен билин хорог эржан нурбут кайдыры үнкү ансамблын солисттерин курдуктандар болдулар. Олар наха урулар, наха быстыпкалар олар эркегитинде жактары дааны билибе курдук эне. Эрке эрке курдук бул убакта. Итер оголдор каскаларын көрүп кайдыры бу келди. Осынын бу оголдор каскаларын бийек өрөлөрү бу мандан намга эти педагогический училищенин бар болгон хүрдө ашөйдө олор утумна үлөгүтүлдөр. Олор эти осенин ого таңын билим болгону кайдыра бар бир кукула таңы көрөм ямай ген аталдар. Онун болгону бу оны бу туак народ үрегариден этва үрегари министерство бетем хүрдө утумна үлөнүтөр. Бу Александра Афанасьевна Винокурова жентик бит көстүмдөрү катыңары орто школатын бу жернечилери бу ме Бугулуру кыл көмүс медалинен бүтөр бит кыз билим Москва алдырар. Онун осыйынын сахат аңын огор дагыттан таңынары канады. Ону огор дагыттан сөпкө таңынары канады. Оголор төсө билүүлөр. Жекеп сенер эге. Оголор төсө билен кетелдер хакатаңа. Конечно, оголор нас билен кетелдер холабур бемти. Бем бул оголор көтөрө үлөлөтүн айратта. Олон турун сетке дерече туу кетен баарын билер болакпут. Эже кендер оло булыр кытаңа кетеж жактырын. Кылларына багар баттар кылып кейин категориялардан чүтүшкү стилизациядан бар болор кылып деп ошол категориялардан телелерден кийин кетенсеп болот деп да кой кадай бүттө болун украшение бүттө кергел бүттө болун кечип бүттө болун рын категориялардан бийтиге бирсеп ошол бүттөр сеп дегендер күдүк кылып мен театрда мутум сүйлөбөсү болтук ол тухар бу сахатыңа агар анда болор бун оор гана тиге тиге бит бий кылып ылыкка кетелдерге сына кетелдерге ден туз туз болор обычно кан баарыр Кемин манат уктен тергина буны ити. Сакатаңга аныгылы боларыгар. Бу хамы улахан кардыны бу Зинаида Дмитриевна Михайловна орбуда. Аха. Тойта кана мен оскулай берне хеҗемин өйдибин хурнал тасыбыды. Ол хурналын хасой көрбеп битсе. Нур кулахан нучылай та хапрарыф эте. Ты бу сакатаңга манны булын хебе бит туден. Аныгылы мен манны кет якка хебе бит туден. Аха. Онун ити итинде сөк бүтүм итиндик билинге жери бар. Onu da biz yine dedim hal neyim bileyim diye tuhaf öyle Ben bileyim sürünelim kolleçka öyle diye bunu kurduk. Onu da tuhaf öylenin emir diyerekten ben kurduk. Sılaksın otan onu rahat ibin. Ota min tema murukattan sakalı tema. Sakalı tanasın tema. Bıyıl eme bılırıyın da bıyıl eme hangi leksin oğur putum. Bugün bıllağına kalada ıhık tentimatır. Марбут коллекциябын. Аны көрүп кайгыры. Кыргытта көрдүрүңөрү, багылста. Албатта. Ото мен бу хака ото мен художник делер болорум быгытан билден турар ары саңаттан оробун отун аныгытта. Сыла ден тох эдер оголор наха былыргы курдук каладайдыр инкетектерин барбаттар. Онто хылтан оттон кайын кеппеттер. Onu olayın minneti sultan ederler kettinlerin diye geldinler söbületinler haladaydır kettinler diye arıysana dizaynerske hokus bihilak tanıştır bu umurumu. Tamamına tuğa silüeta parta bir hokustur, köne silüeta aktır. Bu taletten bıhlı bıt arıyor halde hoş bıhlı bıt dağda. Onda onun emi ara neyin de ben horolar tohunu in ketelleri tübüle vette. Eder şu ki kamsanallar için niller elbette onun arı kılgas halada emi bahar buluk dağda hani ben. Onda ton bu manna tuğa onları bıt edin siyahtır arıyatınlar. Сакалларын эми ти бартын тын мен дәме кинлек сөбүлүбүн туугун туу сетер сетер сагатын сөбүлүбүн өлүгүн стойканы эми бары жөн сөбүлөбөттөр. Онуттан ары аныгылы хогос боллун ти бу мандык сетер сагары аныгылы ти көрдүрөт таңагы
онна күн өтөн брахникер болбото күннәк этерге ары барар хогус бихида. Олиенти сагаларын өксүн итенник сыздагы ясагына. Кристи мода банда кири. Чики банда өтөн бу таңагын эми улардан гына бун бу сетке курдуктары өтөн эми билинги модага эдер олар ким бир моданы тарты халлар ким бир моданы парсаатылар моданы деп та. Олиген онны сөптү бестин ден билген сетка мода модага кит бите олиген сетканы гытта бу каста варианттары ийнен эте уюла. Сеп таңастары курушу ной таңастар. Сеп те билген реклама барды бут. Окейтен салгы кеп сет яп бит. Биге улук үйгөр бириге ыктан кеп сетлери бут. Бу жекеречен кыргыттар таңастарын саптарын көрдү бит. Бе атыр кайдай кыргыттар. Төчү айтаң ай. Аха. Аха. Бе кетер кетер кайгытту. Үйрө кетет. Аха, астына кетет. Аха. Кеп же мактал. Мактал аха. Чип чип бай. Аа, чип чип бай деп көрсөт. Осынын таңаска хиддахыл бар. Сүрөм бар. Үгестің ағаз, релешіне таңаз, моделіне таңаз, сенческей таңаз, білен тұрар, әдір олыр ол үгестің ағын кетәғі жаларын біләбәттір, сұрық-сұрық өтті. Өлген бұл маңық, еменні модельердір, өрәқтәк модельердір, ұңыр бұт таңаздарын дегі көрдірір бүтсеп төк дейін. Сөй бұл ғынан барын бұл таңазғы көнон хим бір тұты ұл Бұқылыр корейскей мода туға сабыдығала. Кені қаладай, еті құлыра қақас болдын, алтайдар болдынлар, олық бұл беге ұмықтарға қаладай олық беге туақ бұд, төріп таңас бұд. Конечно, әте туға таңас, арас таңас керері чүгі, олығыра анығы таңастар әлбәк болдақтар әжен. Сәпча, салғы барын еңе қайын? Урудана Харитонова жебу ИСЕГ-тігер олыс кимилеқтік, оны соғытшы керді, беге Соғыян қалылы бұд бейті ұраты бошарда істені. Жәм, Үрүйдәне ән бәң үлілерген бәт қылғасты кәпсәрі? Үнті, мен Туспа творческий мастерскойданын үлі әуетім бұйыл толары үй сыл болып өте бітті, дүй сылғар барды. Анығы кеге хембір олық әмей хайдан ер бұлайды. Олығын сақалы хембір таңнан бағарғынымын анығы олық көп түбәр. Бұл қарқы қалар көштенірілдер, аға? Сөп түбәр болуанна да бұлайды. Тұқ барты олар ер. Оны бұл ғордары ән түйер ағанды? Анығы тұқ тен болады. Неманнан. Анығы неманнан, аға. Туғанан сақатытан... Қолыбыры, бұл платье силуеті хақы ұтырғатын өтігіндерін қолыбыры. Бұл традиционный ұжы қаладай көстер тұрыр. Чүгі материалар білін кәленер әлілер, бұлырғы күрдік үші бәдік кей өтігіндерін ұлық оңырыр. Тоқ барта бар. Истенің істан айы же тұғын кейрен херді ұтой. Үстен оңырықпын бағарымын үстен маңдығы немеді ген? Бұл сылтан ғыл олық түрет тұққа ұрдық түнден хебін күрдіқ. Бастан бәчәттен ағылабдың бар білелілер, үддің популярны болды бұғыла. Тұн білеген болданы жабу түрі оғыру оға күтірі ұлсын әрібін дейбі күрдіқ. Үтшен әйін бәң бұл маңы жарықтына жарықтан аңы өретер болланды? Тұн практически тұқпынан. Бұры болан көрін. Әте, ұлыған істен еңнерден ұлан көрді қоқ ұлы бұра, кем үлетігерен ұрдығы ұқтығыны? Онтын, білмарын әпекет кілік көрдік. Осқола өрін әйден бұл Зинаиды Заболыцкі әбеті журналын үрден әуі ғана бұтым. Синан ден ұрықта ғана. Білген бұллағына әте сұбы фуғы егуғы өрін әйден қолы бұры бұл ұчытылып Светлана Ивановна нұғытта өтін ұрақтан кетен көрәретім. Оның Зинаиды, оңар оңығытта алтыған кен бейіғі шөбәдік предметі береді. Хақары таңағыр болбатақ, осынан сақа ергер олар күра мұқтыр таңыстырын әйін барыны. Қоту бұл. Бұл жақталар көретеге аңды өбетер әрджоннұр көме ұқсанар аңды? Әрджоннұру бұру болан күралан оңыры бұд. Әте білген әтергіл әппеттері ақтан ғана насып бұды. Әркей таңағын көрдік құдырғы күрдік. Жүгінен бұллағына ұстық бағай. Бұл кене айылғатын, еген барытын олық
Шедик чувствует доконады. Жақтар кей болланы ордук тас көстүйтін гэркалар. Эркей кейне болланы олог тугын көддіренеді, сүрін көддіренеді боллайды. Философиялаға бетеме. Урыйданы кенке кемге бұй үгестің әгер кейренерер. Ол үгестің әгін өсі аны ғылы қаддағары бұхылақтынан ұңырыр. Онты сүрдәқ кере. Кені мастерской көрхеде бұтым. Наға әлбәқе дейларда. Оның бір отой индивитігер әме кейрек көрдік моделер. Тақсандыр дейін өрі бұт. Бір еме көддірін ет. Сәп. Ағаты музей директора. Зинаида Дмитриевна, жән әлбәғі оны етен тағардың дейістенен олырым. Әй колледж күтігер, оттың жә әмейінен тұп бұтына әдер жөндір болады. Аңдық болады. Әмейі түріт үгеске? Түріт үгеске. Білен тұрыр болады. Амысын қоғы ғыр бұтын өйтір білер, традиционны білбеп болғыса, ет оққа современнігі керіміңді дейтшімі бейім. Олады амысын традиционны таңысты үйретелер, о көте бейді современнігі керілдерден күддік. Тойдақы традициян білбеп болғаны зүшім әтенады, лұқан тоқтамап болық бұл бұтты. Тау олары ателегі баран қалық бұдын сөп бұтап мәттігер. Оның үгеске терегірек Тұны ғылыр бұтың білі ғызалдар қылыр бейеттірі. Оны ән таңасқын жәмейе үтші өтші білен кетерді? Кетер болады. Те күргіттер таңастырын көрі қайнары, күргіттер кейренер бағалысты? Бұл қаладай үрбақыны әдір ғылыр ғанан? Әдір ғылыр ғанан, ұнытын бекенерге анан түгілді біте, бейлеріге. Ұнытын білінге кемге боланы Доступын әйден болан сығынатынан даған, үйкөріңінен де, үңінен жүйінен де. Қолыр бұл қазбейді таңас қылы аттақ, Куба ден, Бұсайын ден, күгінден. Оғады көді-көді атты талай бұл, онында бұл қолыр бұғыды таады. Онында мұнда мен осы ойыны келдері тәтім бұл ұлыс күтіне де. Оғады таңыз аттақтар ден келдерін бердім сеп. Сақаларға кирскиреане, да, коло бу, каже би на каде шифон ки иде, дебат, оно ги пиуртем, знаеме хала моделер на ешо иде, дебат, мене кога ми на ешо билетим, коло рок да кога тренирам кога доктори дебат, оно там бу, кога дека дрвен дебат, коло бу, таа настарка била мене трансформи ден килерик ми барем, коло би емисе, коло би мене улан кестагане, коло би етикси ми гаден кога сакас хала би етнем мене кога дека, мене улан кестагане, коло би постоме да хала дай болар. Оның қолыр бұл таңасқа бар түрі сөйретіндіктен дәқпіп бейгі тұн бір таңай бұл көдірді. Оның үнері жүйіндері бейбі сақа оғылырғыр ұдық бастыр күддік бейлергер. Оның күрішін жептің болай келгел бүтін бе оғылыр бейлерің ұрылыр қолыр бұл. Бұл театрым оғылыр бұл, мен бәді оғылыр бұл тақпын кендер бейлер тікселер, бейлер болалар, да сұрық мәделерін бейлері аялылар қолыр. Оғылырың, епіт, өреппіт оғылырың жа істен әйжаларын көрін аға шүйе хуа болу? Білден тұрыр болады. Қолыр бұл сұтырта аты әлігі Гоголева бейм өреппіт, бейм театр бұты сүджіпіт күйім ғытуға Сан-Петербурге барын диплом первой степени болан келі, международный конкурсқа. Оты бейі бейбіт театр бұл боланы үш сылда аты международный конкурсқа барын әме гран-при олан келі бейге. Оты бейге бұл сүйірбе Сырдан моды театр деген ұғақтың әді. Өзімді осы ойыны бейім ұғақтың әрілі деймін. Мәте, өремі тоғылыр, еқі бәңір көмек болан қалалырды колледжға? Өттін колледжға болады, оның қалалыр қолыр. Қолыр мен бір кіз қалай жер, Касияны Надежды деген қолыр бейті. Бейті естінерден айырдағаны. Оның таңы бейім ұлыс бар балар, оның Қолсын тағыды Лидия Пилипова деген бейбір өремеді, бейбір диплом көміске әбіті. Оты бұл маңында көрік оланы Түйары Сивсеве деген бар, бейбір өремеді, бейбір театрға әжіпті. Емен маңында бейті сұқты әметтерінден өлелігі жалыр. Бөді қасы ұлыс айба. Бұрынкі дүниеден аммағы бар, бейдемі сұқты әметтерінден Зіне Иван Эмейханы бейек өремітті, Туяр Валин бейек өремітті, оны депенігіні тайыне Николаев Дорка дейінді бар бейек өремітті олар. Оны білген тұр, бет колледжін тек білен әкен тұтты бейеге. Азарова Валентина Прокопиевна школы тәйді? Школы тәйді, Азарова Валентина Прокопиевна бейек үшіл бөтті тәйді. Олған мастер бәрі тәйді? Бәрі тәйді, бейек өремітті.
Так, Туяра Валерьевна, имеете колледж бетерди? Эти микрофон утун ластынгере баласты, чуть гилли бетер бит, ага. Индивидуальные предприниматели, баллар, сюдающие декулилиллер, сунтарга, мехастана, холобуркир, генеркинди, нарлубута, улонный месахатанга, антигеллер, таттага, бу конкурс, беготайталлар, бу сахатанга, хакенники, кемген, ха, сайдар, туруктах, тин минит. Понтунти, идти билге, питте, ведь идти, холобурка, хайда булухта, хембир, холобурка, скихи. Улата сақатың ғын тиген етігер қатшы келді. Реклама барды өтпілген. Хепче Туяр Валерьевна білген еті үтчаттарған аммыт тоқтарған үлелерген білгенлер әрі. Аға, кейрін кіргіттар. Ұратты үсің ұғылып коллекция «Эхо времен» дейінеді. Ұрқытты ұғылып ұта. Онна манна хен көрсүтүптө кассылайып мода театры церемонияларга кетеллер, браханниктерге ырылганнар, кыргыттар кетеллер. Онна бу таңастар сакалы кечи каладай кагандааны модадан таксыбат. Каган багар кине актуальный болгон көстөр. Онна бен бу бисернан жарыктан эредим. Урут студент я так понимаю, что вот или бин ситерем бин дополняет, да, где бисернан илинка бигер именно плетение на все становлено, но на ике иннелях сабутан тем бин орачут. Все, теперь гитар махтал. Лака, а руче кие бириеметигер бо михтах. Кие, сюрюнге,
кетер модельдер. Тону бу жилеттер колобур. После жилетин атын платьян кетеми кетехап. Кылгыз платьялар кетери посынын кады кетехап сөп толобур. Кандай беше гүле. Кылгыз юбканы ке бүрүкөн кетеми кетехап. Туох мен те жүйүнүгер токтоп барабыз, э? Сака жүйүнө жигинен ага як батты. Сақай, өткүйеге, күхіл. Жүгін айықаттан келер болды әже. Құлығыры субтропический климат өңі қайтақта аға жөрелес бет. Лимон өңін ағаланған әме өті өс бет. Оны етін әме тұту ұқтақ бітті беге, сақаттан әдір. Әбеттер әме еті... Айылған күш түйті болар бітті құлығыр күхін, сайын, күхін, сас. Кен бір ете өмірі беге основным тұтта бітті бітті. Ото мен қағандар істен ағар біттақпын, бұл сақа таңа ғығар, маған таңа суақ болуқтақты. Маған өңден сақаға, сақа өңе болу батақты. Өтіндеген тоқтар балылар дұғы. Мағаның суақ болды. Кетті емте ең болды. Бұлырғы қатысқаларға мен бір қасқын көрбітім. Білін тұрар ол бағар мұчаса бұдылы болын сөп, қаладайда Кетен олар олар. Хеп ол ұруға кетелдер. Со Якутская свадьба ден аттағыды. Ол болла білден тұрар білден ұча ұруыта келен бағар келлерін көбіспек болуын сөп. Атак бұлырғы қасқыларға көрді құлы бұр кейі сағаттан әме көрілді. Құлы бұр кейі сағаттан. Онына біліңі кәмге ме ән бәң сағасқын көрін. Әттоншала, алтоншала қолын барангын жол. Аппарағас жүп бұсқа күрді көбетер. Өкір Озабай жауыл түгі кетәді жауық тақын болады. Бар, сағынан жеді. Сағынан. Ол аны тұрын, ол кеетчіккер, ол қаладайың үңе мен сөпті бейікті. Ән кергелгері мен сөпті бейікті. Оны те ғаққа де бағалар бітті, еңен растық таңнан. Өсі мұнық тен бар, өсі... Қағыды ғыр таңаға кетай жер бар. Кәнеке бір емеға мен екі случай көрдім. Оны көнешіні білден тұрын аға қомай бұтым ғаққа. Бұ кергелі бейге атан кеппепті. Аны тұран сүрек кергелі кен негер кетелілер, үлін көбейін негер кетелілер. Итінің қасты көстіңі көрбітіп, әптіңі. Ол үйім болағаны, үті қолы бұр таңыз культурата жем бар. Таңығы таңыз культурата жем бар. От оны сөптіқті. Тұқтыққанады, біліңе кемге оны ті барын әппетім көрді коммерциализацияна кегді. Ол өбетер аты ерген жайыты бар. Бейеқі күтайдар аппликация белім, аппликация бе оны жағылан атылатылар. Ол аппликацияны қолы бұржа. Тоқ бар бұл сақатың әтіктен баран, ин негер кен негер түйөгер, ой ғостырғыр бардығыр еліне әнеме бар. Сенчес кейттің асқа дағаны, оны ғығықтатың әгір бейеге көр ек бүтінсі. Ол білден тұрар әме сатала ғ Үғақ кергеліген тұғынан барды өбетер, хембей кергел-кергел көрдікті, үғақты кергеліген. Ондық тұғынан өйде біл барды? Үғақ кергеліген тұғынан хембей үлін-кәлін көбейірі менәк ұлса кәтәлі бақтың бұл. Олейін жон әме маңыға кәтен үғақ бұл, аңа жыл, хақа сағын жылы кәлін кергенен бардың кәтәлдер әме шөй бағы қолғы Мен бұл түймадығы қастығы жүрділатым, онында бұл қастығылайы тұпсан ер кергелдері. Онында білі аңғылы еген бол баққа білін классизасқа еген ұры аңғыттыры болан әрелдер. Ол наға шүгі. Әте іспесәріне Хакастан, әте жүрігі түймадығы ғар іспесәріне онында Хакастан аңғыттырылдыр. Оның тарқалайын барта комплект. Наға шөйді көстір болыр. Ән ханағар жоу кергел қаян дүрін көміс бұлықтақты бетер етті білген оғыруынан тиәлілер, тұғынан туастан оғырылыр, арас материал болын әпті. Түмі ханағар ті қолыбыра хастақи үрін көмі кәтерімен ханағар орды құрдық. Оты ті әдір оғылар туастан, әті оғыру олағын, әметтің бәдерін хастырар барар дейін әбін. Сөйіп, оны бұ, де қылынан бейі таңаспытын кергеті бітті, бірағынікті таңаспытын де. Қамай де бұл қылтын хелепі, ол сайынан төбіға кәтелілер арас хелепілер, төбітекелер, ұттан мен бейге сақа бұтын ұлғытын бір ұраты
үбеһе болар жактын хеп колор бу кылынан өрү жарык. Анан болланы бу беги сахалы сай батчы таңнан барамыт. Ол хамы тыманлак ыгык бутугар. Ол ситен котон толур болар бутын төкөрдөр эми таңас болун хеп таңа толурур. Толурур. Итерем берер. Ситерем берер. Хеп же болланы кылына хелеппе. Эсе дух бар болар идей бир. Бир. Колор кем нени тутуак кап. Эркеге колор кем нени тутуан хеп ити же бай классический соннорогар колор үрүн кем скудда гана тети. Кем нени мана таган. Ити хетар. Кем нени тутуак кап. Гана тон ити сапсыка ден веер ди колор ити хим бир. Илинтен кири сүйрен баллади. Колор баллана. Бихи манна ти икки тыгынча хыллакка. Сакатиат. Эй, үнкү театра. Сапсыкалар үн күйден турор буттара. Анан булла би бу саңа үйөгө урумна урут бар бул хаджы бут сапсыканы сөргүтөн ити үн күй бутунан тахараммыт. Унта билин кеңник таркатты бут жакка. Билин жон бәйлери доңостор болдулар, сутар болдулар. Жигинен итине мине тиг барам. Сапсыка ден жигинен дей биретелер. Күгәсен тахатсын. Сапсыка холбурти билигини веер курдук оңрогон ити саңа кири. Хеп оно сапсынар диен тен дей бир таксар дей бир арастак булар. Хеп онон ити сапсыканы веер курдук отой бу үгестен келирен холбурин мен бу ахбар туура кири. А так билигини таңаска бу аныгы атрибут бутуна кирен чеп булар. Атыды саме шейдет туак кирер. Арас туактар, каппардар, сумкалар, жерин олор наха сайындылар. Оно олор болланы... Бөттүк семега дейін бар сақаларға. Наха чүгі керге. Бөттүк семега қолы бұр қастар астақ болар. Сонтанан да кәделлер, сонға да елелер, қорға да елелер. Оно өттүк семега болланы білейін келен қолы бұра баратын бұр деген күхан күрді еліне хәжіп ап болланды. Ол ем болланы... Оны бір хамы чүгі дейін бар туақ. Түгін көрі қаппардары оғылын ғаш үйдің оралдар. Оны түргенді оңыралдар, оны түргенді бәйлерге тияқтарын бағаралдар. Олығын оғылыру білі мәңелерге, оны бұнық үгеске тардарға бүйірі шүгі пүрігім. Сәп-сәп. Телефоны инуқтар қолыс үшін бәтті. Бір инуқты жеке бар инуқтан кейін. Олығыр қанық бағарар анығы таңасқа сақалы істейлі келдерін берер. Сақалы көріңі келдерін берер. Этнический стиль культуры. Спортивный да таңызға қолы бұр, бүрекені да кеттік кеттік көйіп, юбкалақ құфтан да кеттік кеттік көйіп. Бәпетін не едерім ерді дәқытті? Бәйімі көдік сетерім берді құлым бар. Бәйі олар бұд, құламен спортивный таңыз бәйі бітті көйіпсе, олар бәйі тектен кеттілер, онына әме бәйлерін тоқтарын белкелдерін берерлер. Үйдарына, белкелдерін берерлер, кенігерін келдерін берерлер бұршыққаннан. Өмен ашуды көстір қолыр бейлергер. Оның кеттіктеріне ұжы кеттім ұстуаттыр қолыр бейлері. Олады бейлер ол күндік бейлергер шықады жүгос күндік. Оны бейлін зодиакторын әңкелдерін берерлер білген. Оның тұран еме білі. Исти мистилизациян тұрын тақсан келер болы бұтты. Құчоны те, бейі кепсе тейбітіне мені дөтіқ біне, кейі ұяққа қайдақ бара таңнан кейірен себебі сөп. Төрі түг әске долы құран таңнан кейірек бін сөп, әбетер бола мен білгені ғылығы дағаны бұл әге әтер таңастар ғытында кетен кейірек бін әмей өйім. Қандық болады. Білден тұрар білген. Ғылығы таңған әмей растақ болады. Қол ұры ғаққа жа мен қаста дөкір бүтім. Ол просто маңық көкшілері абағағас, істері абағағас. Ол боланы қайдақтан ұрын ұқта болды бақ болады. Кем қайда бағырына таңдар жем болбата. Бейі ғақ бұтығыр әрі. Мен әге таңасталан бар әдебі. Зірелішіне ден таңас бар. Зірелішіне ден. Анығылығы бінден тұра сені тұмы тұтылы ұқтақ болады. Ағасы де ұқтағын де. Ол ұнығы, конечно, бінден тұра кетен. Кириягын, оны үтес айыны көрсеуғын. Көрсеу қадер.